Jotono sari kaham, khaklai kaham no tongo hinwi, amo kaham no tongo. Tini kaisa exam thangkha, BA first semester rokni, Tripura University bai naikoljak. Obo kwrwng kwrwng hasteni kwrwng kwrwng jagao, kwrwng kwrwng college o wngkha, 22 college o tini Kokborok exam wngkha, hwnkhe aboni question paper kisa nainai laigena, bahai wngkha, belai da tough wngkha na belai da easy wngkha, hwnkhe ang to easy bo hwnwi maya, tough bo hwnwi maya, ang khe kisa misa manjao ba. Hwnkhe norok le bahai ma tongkha, abo chwng phaidi chwng kisa nainai laigena, akhe norok comment rok rwi sadi saboni bwswk chakha chaya rok. Hwnkhe bisingo habwi nai laigena, okay. Okay, omo dangkha, omo dangkha, okay, omo. Hwnkhe omo wngkha tinini TDP General First Semester Exam 2022 wngna tongmani wngliya, hwnkhe 2023 o wngwi kha, hwnkhe Kokborok first paper, first semester rokni bagwi. Tei pattern to agio pattern tongmani, corona ni bagwi pattern rok change wngwi thangkha, hwnkhe pattern agi khe MCQ 40 tongmani, hwnkhe tabuk wngkha hwnkhe swijaknai wngwi thangkha, short type wngwi thangkha. Hwnkhe kaisa 2 mark khe 20 ta question tongo, hwnkhe abo 40. Hwnkhe tei 10 10 mark khe kaisa unit ni kainwi kainwi khe phaio, kaisa ma swinai. Hwnkhe aro chaita 40, hwnkhe oro 40, total 80 mark, tei 20 mark khe internal test. Hai khe total 100 ni exam najago. Hwnkhe tinini bagwi borok mankha 3 hours, hwnkhe khamani swngmungni kok phirok di, hwnkhe o kaisa kaisa mark 2 mark khe, hwnkhe phainwi nai nai laigena na. Hwnkhe puilano phaikha Linguistic Survey of India Volume 3 Part 2 bo bisio swijak hinwi swngo. Tei kaibwswk volume tong? Tei kaibwswk volume tong? Bo bono swngkha hwnkhe omono swngkha na haima tongo Linguistic Survey of India. Haiphano question tei kisa khaipina tongkha obo Linguistic Survey of India. Kaibwswk volume tong hwnwi, oro a bijap kaibwswk volume tong hwnwi phano swngna nangmani, hwnkhe oro kisisa khaipiya hai wngwi thangkha. Hwnkhe obo wngnai answer 1903, means 1903, hwnkhe kaibwswk volume tong hwnkhe o boi no sakha hwnkhe o boi maybe 11, means kaichisa volume tongo. Hwnkhe oboni answer wngwi mano 1900, mane 1903 tei kaichisa. Bodu tei bod kokthaini kokmang tamo? Hwnkhe obole ang aswk manjaya, ang bod kokthaini kokmang tamo hwnkhe le mano, obo hwnkhe Tibet. Hwnkhe bodu bai bod kintu same wngwi mano. Hwnkhe phiya bodu tei bod alada alada da wngkha, abole ang saimanya, means alada alada ni meaning to da tong, abole ang sai manjaya. Phiya ang only bod kokthaini kokmang khe Tibet hinwi mano, bodu ni le manliya. Hwnkhe question ba ahai da wngma kwlai khe sido, bodu eba bod kokthaini kokmang tamo? Ahai da swngmani kwlai khe na? Soi soi bodu tei bod kokthaini kokmang tamo? O duitani no juda juda da tong, abole aswk ang bo sai manjaya, map khai rwja sidi. Hwnkhe bod kokthaini hwnkha hwnkhe Tibet. Kwtal kothoma kokrwbai bwlaio swijak kainwi kothoma bwsani mung swidi tei a kothoma bwsa swinai sabo? Hwnkhe o question khe to very very tough, very very kothin wngkha. Tamo hwnkha hwnkhe je tabuk 22 ta degree college o phwrwng tongnai rokno khoroksa khoroksa khe ringwi sala hwnla sabo man. Ang to asa khlaiya joto je phwrwng tongnai phano se mano na hai hinwi. Hwnkhe question rok rwmani khapijakliya hai ma tongo. Tamo hwnkhe omo belai kothin. Hwnkhe omo chwng boi rok se nukya, hwnkhe omo bahai mannai, phwrwngnai se maya hwnkhe swrwngnai biyang mannai. Hwnkhe o question belai kaisa bisingni kwlaikha. Hwnkhe omo wngkha, hwnkha hwnkhe Bayap hwnkhe Monmohan Debbarma bo swijak. Tei kaisa hwnkha hwnkhe Nukhungni Hamjwk, abo hwnkhe Ramcharan Debbarma bai swijak. Hwnkhe omo boi rok nukya bai boi rok manthokya. Hwnkhe omo agi swi kwlangmani. Obono Kokborokni puila kokrwbai bwlai hinwi Sujono Debbarma bai swijakmani, eko komthingjakmani 1954 bisio omo komthingjakmani. Hwnkhe obono Kokborokni kwtal kothoma hwnwi ta, kotal hwnwi ta, omono Kokborokni puila kokrwbai bwlai. Hwnkhe aro kothoma bwsa kainwi nongkhorkha, hwnkhe aboni bumung tamo hinwi hwnkhe chini a magazine se yago kwrwi. Hwnkhe abo question khlainai bini yago tongna, aboni bo omo rwkha. Hwnkhe ang je asa khlaio je 22 ta degree college je phwrwng tongnai rok phano je obo 50% phano kisisa manglak hai ani bwkhao kha khlaio hai ta. Tei 50% to manwi mano, hwnkhe omo kaisa kothin wngkha hai ma tong. Kokborok bo kok bai sollaikuk tei a kok bo hasteo sajagwi tong hinwi se hwnkhe mo to manbai khena hai ma tong baksa ba. Hwnkhe oboni answer hwnkhe Dimasa bai jotoni sollaikugo tei Dimasa kok hwnkhe Assam hasteo sajagwi tong. Mung salai dal bwswk tong tei tamo tamo. Hwnkhe ang khe omo Kokborokni da san, na English ni da san, Kokborok o kwrwi phano wngwi mano, English o tongwi phano mano, abo hai wngwi mano, omo bo swrai swrai wngliya. Hwnkhe mung salai dal bwswk tongkha hwnkhe to ang je swima jaga o ba ang je ani je manma jaga o hwnkhe mung salai dal bwswk tong hwnwi. Okay, mung salai o jaga hwnkhe ang 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7 mung salai no ang khe phwrwngo. Khorok mung salai hwnkhe to personal pronoun, sakphang mung salai, reflexive pronoun, possessive pronoun, omo to Kokborok term manliya, surmari mung salai, demonstrative pronoun, chongmung kwrai mung salai, indefinite pronoun, relative pronoun, obo bo Kokborok term manliya, swngmari mung salai, hwnkhe interrogative pronoun. Hwnkhe total sat prokar means kaisini ba dal sini. Abo hai khe ang khe ma phwrwngmani, hwnkhe oboni oko answer dal sini wngwi mano. Hwnkhe baksa baksa dal dok rok phano wngwi mano, abo saimaya sab sab jani bahai khe phwrwngwi tongkha, bo college jani bahai khe phwrwnglai tonglaikha, abo bo saimaya. Hwnkhe omo kisa gondogol wngwi mano, khata nairok ma bujilainai hai ja. Sir chwlani kaiba phunukmari phunukdi, sir chwla hwnkhe to tokla, swila, genda, yong, yong chwla, hairok swnai ta yong chwla, hwnkhe takhuk, aborok phaijana ta ram sam amtwi rok. Je chwla sini rwnai bono sir chwla hwnkhe kaiba wngwi thanai hai ta. Ang prang rok tei swikong rok bo sugo kwlai hwnkhe ang prang rok hwnkha hwnkhe abo swkcha wngnai, swikong rok hwnkha hwnkhe abo swkbang wngnai, mane swk number dui prokar, singular, plural, means abo Kokborok bai hwnkhe swk. Hwnkhe abo ang prang rok hwnkhe khoroksano bujugo, ang prang song hwnkhe se kwbangmano bujugo, ang prang song. Khe ang prang rok hwnkha hwnkhe abo respect ri samani, maybe omo swksa, swikong rok hwnkha hwnkhe omo hwnkhe kintu swkbang. Durod Ahmed sircha, sirinwi, siritham tei siriyano tamo hwnwi phunukkha. Hwnkhe omo hwnkhe siri hwnmani si do, Durod Ahmed bini Kokborok Tripura Byakaron bijabo omo kisa bo salangkha. Siri, o je chwng bumung siphuru siri rwlaimani hai ta. Siri cha, hwnwi khe oro khe cha, cha hwnwi sio. Cha means sa hwnma se, sa nwi tham bwrwi sana naimani tamo. Hwnkhe cha se wngwi thang sio, siri cha, siri nwi, siri tham, tei siri ano tamoni phunuk. Hwnkhe siri cha means siri kaisa. Siri kaisa wngkha hwnkhe any normal borokni bumungni swkango siri kaisa thepaui, jemon Sri Ramcharan Debbarma. Hwnkhe khe normal borok. Haino samung tangwi chanai ba jese borok phano normal borokni phuru khai siri kaisa ma thepao. Hwnkhe siri nwi means siri kainwi. Siri kainwi wngkha hwnkhe jemon kisa borom gwnang. Jemon montri rok. Sri Dosoroth Debbarma ahai rok tei kok. Hwnkhe oro siri kainwi wngkha hwnkhe jemon borok bumung gwnang. Siri tham means siri kaitham. Siri kaitham hwnkhe bo tamno bujokha hwnkhe siri kaitham hwnkhe raja rokno sininani bagwi hwnkhe raja, amo hai wngwi mano hai da raja means Sri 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 Bubagra Pradyot Kishore Manikya Bahadur hai rok phano ta. Hwnkhe aro khe siri kaitham. Raja rokni phuru khe siri kaitham. Hwnkhe tai siriya, siriya hwnkha hwnkhe, siriya hwnkha hwnkhe amo khe je siri rwya. Hwnkhe jemon Ramcharan Debbarma hwnkhe siriya hwnkha hwnkhe borok kwthwino swina phuru hwnkhe siri ma rwya. Hwnkhe oro siri nwi maybe Rajkumar phano wngwi mano, siri siri, maybe Rajkumar se wngkha na, siri cha hwnkha hwnkhe chini borok raja ya, raja ni bongso ya means emni normal borok, siri nwi hwnkhe maybe Rajkumar rokni bumungo wngwi mano, hwnkhe siri tham means raja rokni bumungo, hwnkhe siriya means je kwthwi borokno hwnkhe siri kaisa phano riyaui bumung swio. Ahai hwnwi Durod Ahmed obono bekha khai phunuk langkha. Glottochronology tamo hwnkhe, glottochronology hwnkha hwnkhe kaisa kok bai tei kaisa kok chalaimani bini boyos, bini omorno sai manmani kaisa raida. O raida twi kaisa kok bai tei kaisa kok bwswk kaklaikha, bwswk bisini swkang kakha. A bisino romwi manmani kaisa raida no wngkha glottochronology. Jaduni kokthai boroni achaikha, jaduni dalno swi phunukdi khe, jaduni kokthai maybe baksa salaio Urdu, Urdu kokni achaikha hinwi salaio. Hwnkhe jaduni dalno swi phunukdi hwnkhe, jaduni dal hwnkhe to kwbangma rok khopjagwi mano, hwnkhe jotoni sai sinijakmani hwnkha hwnkhe Uttor Ragini, Dokhin Ragini. Aswk swi phano motamuti ek number ni simi thangmwla, amo to jaduni boroni achaikha ek number jaduni dal. Hwnkhe Uttor Ragini, Dokhin Ragini swi kheno wngwi thangna hai ma to. Olindro Lal Tripura bai swijak koktang kaisani mung swidi hwnkha hwnkhe bini amo khe Olindra Lal Tripura bai swijak, kwrwi gwnang joto baksa, thwikhe le toksa masa hinwi bini kaisa koktang swimani tongo. Hinkhe kwrwi gwnang joto baksa, thwikhe le toksa masa. Hinkhe omorok je student mankha na hinwi ang le kisa phano acha khlaiya. Hinkhe je college o khoroksa swk phwrwngkhe ba phwrwngjak khna. Joto college o le obo Olindra Lal Tripura ni koktang rok tongo hinwi phwrwngsakliya na. Hinkhe ang aswk ja bujimani aswk manbailiya na haima tongo. Kadeng kadang kadang koktang bo bisio sao bai swijak wngkha, hwnkhe omo to 2003 Sobita Debbarma bai swijak. Koktang bijabo kaibwswk koktang tong, hwnkhe a koktang bijabo wngkha na, a koktang bijabo kaibwswk koktang tong wngkha, hwnkhe omo ang naitukjakliya, omo bwswk jani bo tong pogwi thangkha, hwnkhe omo sai manjakliya, bwswk jani bo tong. Pindi watwi pini koklop bo bisio tei swinai sabo. Hwnkhe omo hwnkhe Chandrakanta Murasing, belai no kha khamo, swkang no chwngno yakarwi thango. Hwnkhe bo 1999 bisio bini abo karijakmani. Sobita Debbarma bai swijak koklop bijap kainwi swidi hwnkhe mo khe Khatijak Nini Bagwi hinwi kaisa tongo tei Barsa Khum hinwi kaisa tongo, hwnkhe Sobita Debbarmani kainwi koklop. Bo bubagrani jorao Goria puila palaijak, hwnkhe abo khe Dhanno Manikya hwnwi chwng sai mano, hwnkhe Goria mwtai sal bwswk romwi palaijak, hwnkhe sal sini, 7 days. Atul Debbarma bai swijak kothoma bwsa kainwini mung swidi hinwi phaio, hwnkhe Atul Debbarmani hwnkhe Toksa Toksa Hakaya bai Toksa Tiyari, hwnkhe abo to boini bumung, boini bumung saphano wngo eba kothoma bwsa saphano wngo. Bo thwngnok puila nok bisingo mwsajak tei a thwngnokno swinai sabo hwnkhe omo wngkha hwnkhe Lamani Homchang, Olindra Lal Tripura bai swijak 1973 bisio mwsajakmani. Mung kwrwi kothomayung swinai sabo tei bo bisio karijakha. Hwnkhe omo bo confusion wngwi mano, hwnkhe tamo khe omo uncommon, tamo hwnkhe omo magazine o karijakmani, hwnkhe boi bwskang kwrwini wngmani bagwi baksa maya phano wngwi mano. Omo Atul Debbarma bai swijak 2018 o karijakha hai ma tongo. Abo bo jaga hwnkhe Raima Kokrwbai Bwlai hinwi, o 5 taka dam na Raima Kokrwbai Bwlai o obo mung kwrwi kothoma bwsa, ai sorry, kothomayung nongkhorkha. Hwnkhe ang ja muitu manmani ba ja saimani omo lukurok aswk saimanya je omo kothomayung hinwi. Hwnkhe ah jaga huijakma hai khe tongwi tongo, hwnkhe je porinai je rwtuknai bono saimano. Hwnkhe omo khe ani collection o bo ang naren dole tongo mung kwrwi Atul Debbarma, 2018. Semlal Debbarma bai swijak kothomayung kainwini mung, hwnkhe to bini to kainwini kothomayung Khong, 1996, tei kaisa hwnkhe Tongthai Naitugwi hwnkhe 2007 o swijakmani ba karijakmani, hwnkhe Khong bai Tongthai Naitugwi. Kokborok bai swijak puila kokbwkhal bijapni mung tei bo bisio swidi hinwi sao, hwnkhe omo hwnkhe Nitai Acharya bai Kokborokni Kokrok Kisa 1996 bisio omo swijago. Hwnkhe norokni answer omo hai khe ba chachakha nailaidi, omo wngkha norokni tinini Kokborokni 2 mark ni saklaimung omo hai wngnai hai ma tongo. Eta hwnkhe aboni yagulo chwng big question o tamo phaikha nainai ba boro proshno o tamo phaikha kisa nainai laikha. Hwnkhe omo khe group B o oro khe kaisa mark 10 khai, 10 mark khai kaisa swima khe 10 mark. Hwnkhe oro puila o hwnkha hwnkhe puila o tamo phaikha, puila o phaikha Kokborok tei Garo o kainwi kok bwswk jora twi sollai tei pherlai kokthai bai khe yakumo phunugwi swidi hinwi sao, kokthai bai phunukmari rwi swidi hai ta Garo bai Kokborok pherlaimani ba sollaimani. Khe sollaima ma swinai, pherlaima ma swinai, hwnkhe 5 5 10 mark. Kok tei kokdek tamo hinwi sao, kok tei kokdek o kainwini bisingo tamo pherlai swi phunukdi. Hwnkhe to jar jar muchungmani rwlaijak kha, hwnkhe Kokborok first semester ni syllabus no tei kisa modify khlaina tongkha, omo boundary khajak kwrwi hai wngwi tongkha, hwnkhe Kokborok ni syllabus swnamthani omo belai no kaisa kotorma wngwi tongkha hai ta, hwnkhe omono joto college rok bahai khe phwrwnglai tong abo to ang bo saimanya, kintu ani je uansukma wngkha hwnkhe oro rogo belai no jwngjal wngwi tongkha. Tangkhe first semester ni syllabus belai torwi tongo. History of Kokborok literature hinwi wngkha, history of Kokborok drama hinwi wngkha, history of Kokborok grammar hinwi wngkha. Hwnkhe je tongkwrwi se habwi thangbai, history of Kokborok literature hwnkhe je tongkwrwi literature hap thangbai khe. Hwnkhe tini boi karijak hwnkhe abo syllabus habwi thangkha. Ahai khe bahai khe phwrwng manai khe aswk bwswk porimani cherairok. Hwnkhe omono tei kisa modify khlaina tongkho. Eta hwnkhe kok tei kokdek tamo wngkha hwnkhe omorok to cherairokno to man khna hwnwi to ang to kha khlaiya. Kok tei kokdekni bisingo tamo phelai swi phunukdi omo to ang man khna hwnwi kha khlailiya. Omo bo ma man maya abo saimanliya. Hwnkhe oro bo bwswk je bangwi tongkha Dimasa, Bodo, Garo, Rabha ni da phainai. Swk tormani hai ta khe Garo ni da phainai aswk khe toro. Hwnkhe sir tamo sir dal bwswk tong, sir ni dal tongmarokno kaisa kaisa khe kok bwtangni bisingtwi phunukma rwi swidi. Omo phaikha Indic rune tei Risi ni origin tamo Kokborok bwswk jora twi solok tei lakai kokthai samungo thepajak tong phunukmari phunugwi swidi. Hwnkhe omo hai khe phaikha. Indic rune hwnkhe rune kokthai buinarni sokpaimani, ata, moida, chini, aborok jotono phaisinai. Hwnkhe tei kwtal khe koktham swnamjakmani, jemon bijap, thungnuk, koklop, awaikhok, jorakhok. Hwnkhe Kokborok bwswk jora tei amorokno thepajagwi tong, aborokno swi phunukna naidi. Kokborok kokrwbaini laibumao koklop achukthai manmani laibumano swidi. Hwnkhe koklop bahai khe buphuru simi swijak kha, aborokno swi phunuknai. Mamita tamo? Borok bosongo mamita ter palaijakmani laibumano swidi. Mamita hwnkhe chwng mai kwtal chamani, hwnkhe abono rwgwino tamo bahai bahai khe chajak, bahai bahai khe mwtai rwjak, abono twi swinai. Kokborok kokrwbaio kothoma bwsa swijakmani laibumano swidi, hwnkhe kothoma bwsa bahai khe swijagwi phaikha, sa puila swikha, buphuru simi swijakha, tabuk sab sabrok swi tong, abono swinai. Swikwrwng Nagendra Jamatia kothoma bwsa swithani bwswk yak kumun bini kothoma bwsa rwgwi swidi, hwnkhe Nagendra Jamatia ni tam tam kothoma bwsa swikha, hwnkhe bini kothoma bwsarok bahai bwswk kaham, aborokno nwng ma swinai. Hwnkhe omo wngkha norokni tinini exam lai thangmani question paper. Hwnkhe tini bagwi aswk wng situn, ang je maya tongmarokno norok kisa mankhe comment o kisa swi phunukdi, amswkno tinini bagwi aswk wng situn, jotono hor kaham.